Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum báiyain, onorá bála asó né? Onorá bála tákibolla bóli Allattún hámica dua gorír, onorá yó hás gorí dua goríba. Hás gorí ó báiyain, aziya boro ekkán afsús loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Soón, iín ki? Iín ki gorédde soó sai? Iín hás gorí maiyafua ibár duc noó, zibá niki bídiyo goríyoré aplód gorér ibár duc. Aññí yían hoitó sair, onorá keén hoón, koment goríyoré zanai diyaibá. Ar hás gorí añára zedún niki Rohingya mozlum báiyain así, Allaye añára bekkúnoré héfzo amanot, aramot ar sálamot rakíbolla bekkúne Allattún dua goríba, aññí yó dua gorír. Ar duiyán mouzu loiyóre aziya bídiyor mazé hotá solibó. Cúru óite ahéri foijjonto onorá bídiyo saiyóre mehérbani gorí onorá bídiyo uggúa uggúa ciyar maribá. Aziya soó, eén thaim ibát aziya hás gorí zedún Arkanottún híjorot goríyoré hoctho fai, duk fai, haça hái, mara hái, ziín aiccí, añára zedún bidecór mazé añára Rohingya báiyain así, añáráttu hás gorí ki gorá foribó? Añára gorír ki? Onorá becók zano dé éçe bútore. Onorá e ziín niki asé, sodor bodor gorér, bálair hókum gorá, buraittú ruká, yían gorá foribó. Bororé ijjot gorá, cóñçoré rahám gorá. E hotállai añár adoror Rohingya mozlum báiyain, añáráttu ettefak hoóde ziníc yían faa nozar, dahá nozar. Kiyólla? Hás gorí aziya zodi añára ettefak táitam, añáráttu aziya dec sári bidec aá nofoittó. Aijjó sudóribar thaim asé, mouka asé. E hotállai mor báiyain, añáre sinó, zano, añár bídiyo ókkolóre soó, hás gorí onoráre ekkán rikuwes gorír. Ki hoó hoitó gilé, ziín niki iín goréra, onorár cámne ziín dehóra, hás gorí iínoré onorá sópot nogoríyo. Onorá sópot goillé ítara toi iín gorédde. E hotállai mor báiyain, ítarar endilla bídiyo iín dekíle onorá laik, koment, ciyar nogoríba. Hás gorí ziín bála hotá hoór, koumor mofadollái fáida óibo, endilla hamor mazé zodi onorá laik, ciyar, koment goijjó en hoddé gilé, Allaye onorá bekkúnoré jazaye háir dibou. E nac, gan, dhañc, mac ziín gorér eriya, iínor mazé bilkúl, bilkúl onorá laik, ciyar nomaribá. Agor laik, ciyar maijjó en hoddé óile, kiyamotor din Allar muúntun bekkún añára zodi iínor mazé laik maridde óile mujrem boniyóre házir ówa foribó. E hotállai mor báiyain, e sób bídiyo iínor mazé laik, ciyar nomaribá. Ziín niki nac, gan, ziín hás gorí maiyafuaindór bídiyo, iínor mazé Allaré saáiyoré ze zeddúr faro eddúr bídiyo gán ciyar goríba dabáke, zeén niki eilla zuúne bídiyo banar, iínor hañsé foóñse fán, onorá dil kúliyoré ciyar maro. Arekkán rikuwest, onorár bái ekkán sual gorír, hás gorí báiyain, e zibá bídiyo banairá, onoráttu ekkán rikuwes gorír, aijja ekkán sual gorír, mojburi sual gorá forér hísafe gorír. Honó báiyaindóttu zodi esthár táhile, meérbani gorí nizor uggúa Arkánor bái, Arkánor fua, eén hoóiyoré, Allaré saáiyoré, uggúa uggúa esthár mari faillé becá-becí behétor óibo. Allaye fottí ek báiyoré jazaye háir dibou. Dilottún dua goríyum, onorá yó hás gorí dua goríba. Video lamba ói zargói, next video loi házir óiyum. Hás gorí honókkán gollot óile maf goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.